Tameuharab bak aneuëk, aneuëk bansa lawét nyoe pungo deungon chip, aneuëk bansa lawét nyoe pungo deungon judi online. Pane, pat doa ikirém keu ureuëng chik, aneuëk lawét nyoe ka abéh murtad, aneuëk lawét nyoe dum ka abéh jeuet keu kafé. Toh bukti, Rasulullah neusampaikan lam saboh hadis, "Han kafé umat lôn deungon buet, kafé umat lôn ngon bahasa." Uroe nyoe teukeudi tameudina tiap-tiap malam, han kafé tanyoe mi. Teutapi uroe nyoe taeu bak keudè di mana beurada, tengok, hôi, na boh seudeukah dua neuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ulôn tuan dari Banda Aceh, 7 jeuem peujalanan keunoe, lôn pike malam nyoe ngon manyét lôn peugah haba. Saleuem lôn bi tanyoe, leumoh geudeh rupanya ngon ureuëng, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wasala alaika ya Nabi Allah ya Muhammad abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Ya Allah, la ilaha illallah, ya Hayyun, ya Qayyum. La haula wa la quwwata illa billahil azimil azim. Fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Nyang sigala pujoe bagi Po teuh Allahu Rabbi Jalla wa Jalaluh. Nibak malam bahagia nyoe ulôn tuan dari kota Banda Aceh Lingke, ulôn tuan ka troh keunoe u gampông Blang Cut di Lhokseumawe atau Lhoksukon. Lhokseumawe. Nibak malam nyoe, seureuta rombongan ulôn tuan pun troh keunoe jak kalon gampông ureuëng droeneuh, silaturahmi deungon ureuëng droeneuh, lôn jak kalon, lôn deungoe-deungoe i Banda Aceh. Awak gampông nyoe lagak-lagak, tari-tari lôn jak ui nyoe atau kon. Makanya supir moto ulôn tuan malam nyoe ganteng-ganteng lôn mé, jeuet calon langsong bebas. Teungku ban bandum ya Allah peumuliakan. Seulawat serta salam keupada Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada keuluwarga beuliau, para sahabat, para alim ulama, ulama nyang mantong sidroe sapat teuk ateueh donya Allah, ulama nyang mantong ateueh donya nyoe, tukang peukong agama Allah, tukang peutunyok agama Allah, uroe nyoe kheueh geutanyoe ban bandum. Nyang na kira-kira aneuk miet ureuëng droeneuh ban peuteunga biat. That karui. Nyak, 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 siduek siat peuteunga. Nyang na mak ni bloe kacang, jok kacang, mak jok kacang. Kira-kira nyang na susu, neubi susu ju. Duek siat peuteunga. Hai mi, nyang na ulama kheueh nyang peutunyok bansa uroe nyoe. Uroe nyoe aneuk geutanyoe lôn kalon gampông nyoe aneuk miet cucu seureuta lagée duek pakat jameun watée saat neupeugét awaknyan. Sare-sare sabe-sabe. Uroe nyoe teukeudi droe ureuëng chik neuk peureuloh aneuk uroe nyoe reuloh aneuk ureuëng droeneuh. Teukeudi uroe nyoe aneuk ureuëng droeneuh neuk peugét, insya Allah akan gét aneuk ureuëng droeneuh uroe nyoe. Makanya, lôn tuan jak dari jiôh, lôn kalon aneuk miet cut-cut uroe malam nyoe. Seumoga aneuk nyoe beujeuet keu teungku dan keu ulama akan depan. Amin ya rabbal alamin. Hana kheun amin kaya ni teungku, hana, han kaya nyoe. Hai. Mantong toh hana lé. Han kheun amin, geutanyoe teumakot neumijeuet teungku aneuk han kaya peue. Bék yo neuh. Gohlom na uroe nyoe walaupun teungku imum digaji lé peumeurintah 400 sibuleuen, 10 buleuen sigoe bayeue teungku. Nyang peureulée peugah meuhana teungku imum hana sibuk. Ban meuninggai ureuëng chik geutanyoe hana teungku imum soe seumanoe ureuëng chik. Walaupun ureuëng chik diharga saboh rukok Surya 35 ribée seudeukah lam amplop. Nyang keujeuet ulôn tuan di gampông watée peuduek keu teungku imum, hana tuan tem. Pakon? Peureunah ulôn tuan duek keu bileue. Duek keu bileue meulasah jak seumanoe manyét. Watée seumanoe manyét kon luek lam lubo manyét. Lam lubo manyét taluek geudak giu duduk tabrak. Teutapi meunan lheueh taseumanoe peugafan omah eungkuk teungku, nyang paih teungku seudeukah bacut, lôn pike kon nyoe teubai teuh kuwoe. Watée kuploh 35 ribée. Uroe nyan keuh hong péng manoe manyét pih. 35 ribée hareuga teungku, hareuga bileue. Nyang keujeuet hai mi, hai mulai singoh mina ureuëng meuninggai. Hareuga teungku imum seumanoe manyét 300 ribée. Nyang ka jeuet bék le that imbong teungku imum. Hareuga rak, hareuga luek lam punggong ureuëng chik tanyoe pih dek nan saboh. Keupeue? Tanda teurimong geunaséh jameun ureuëng nyang gak beuet lam dayah. Ulôn tuan jameun watée tuan jak beuet, geuseupôt lé teungku bak buet. Pakon? Han jeuet keu tameuaphai. Uroe nyoe ban ka jeuet deuh dihareuga lé gampông hanya 400 sibuleuen, 10 buleuen sigoe ibi. Di teungku imum lagée hana blang gamoe, geutem duek cit teungku imum. Nyang keujeuet meulai uroe nyoe ka digaji teungku imum, tahormati lé geutanyoe rak. Meunan beuhi na ureuëng bacut. Yang saya hormati, takdim ikraman yang mulia Bapak Keuchik di Gampông Blang Cut, nyang ka geutelepon ulôn tuan, seubeunarnya dak dua ulôn tuan di Sabang, dikeue laôt nibak malam nyoe. Lôn peunuhi kareuna keupala tuha peuet nyang telepon. Ka lôn anggab sibagai ureuëng chik ulôn tuan, ka kheueh ulôn tuan peunuhi nibak malam bahagia nyoe. Yang saya hormati kepada Pak Sekdes, perangkat desa, ketua pemuda, imam meunasah karab tuwoe ulôn tuan karab beungéh ganteuk, serta bileue-bileue sekaligus. Serta yang saya hormati takzim ikraman yang mulia anak KKN. Kepanjangan KKN itu tukang korupsi sebenarnya. Makanya jameun igantoe lé Akub Kailah keunan KKN jameun. Inoe ipeugét lé kampus PKN. Pulan-pulan maté. Nyang peureulée peugah, nyang saya hormati kepada anak KKN, semoga sukses dalam dunia dan akhirat dalam menuntut ilmunya. Apalagi meunoe geupeugah lé keuchik, lagée nyoe peudiyong ka indah ibantu lé awak KKN, ibantu aneuk miet muda. Ideupeue malam nyoe teungku paleng mamèh troh dari Banda Aceh. Kareuna meuseuganteung bak ulôn tuan hana. Tapi meuseumamèh hong tem tuka droe. Teubak meunoe keupeue ganteung? Ngieng ganteung bagah glak teuh, meuseu roh ureueng itam mamèh sabe-sabe teuingat-ingat teuh. Nyoe nan eu lakoe droe jak laôt keunan itam-itam malang geutanyoe, ho lakoe lôn hana geuwoe-woe. Hai, na ka eu lakoe lôn hana geuwoe. Keupeue lakoe itam, itam pih ma? Kami lakoe putéh nyan dua uroe ka teupak keudroe dih. Tanyoe, Ai, hana teu'eu pageue ureuëng kaya na nyang cèt putéh. Hana gak cèt kuda geupeue geuh. Meujeuet cèt geubloe ngon itam geucèt lam uroe, han pudar. Angkeuh ureuëng itam-itam bèk susah, hana agama ka. Nyang itam-itam bèk susah, timbak aju awak inong item keudroe cewek. Ha? Ban dakwah di inong beutôi, "Adek, lôn adek cinta padamu, adek cinta nggak pada abang?" Baik lé inong nyan, waduh bang nyan, anak loloh droe. Ha? Bèk putôh asa teuh awak namiet agam, timbak laén lom. Ulôn tuan jameun masa kuliah jameun ceurita biôh. Lôn tuan hana kutu'oh cewek. Bak siuroe semester 7 bak kuliah S1. Na ni inong saboh awak Pasi Rawa, Pasi peue nyang geumat Tanjong. Nan jih Nur Paraci lagak that ureuëng itam-itam malang meunan cit. Rupanya arok di keulôn bak siuroe kheun teungku. Idong meunan cewek gohlom lôn peugah, lôn cinta keu droeneuh. Ih, teuingat lôn, bagi jih aneuk inong timbak ureuëng agam, pat timbak bak keunoe. Biasa aneuk agam timbak aneuk inong, kon meunan? Ka keuh ulôn tuan teurimong lah cinta pertama. Nyan keuh nyang cinta lôn jameun phon. Rupanya lôn bi péng lé mak ku jameun 5.000. Oh, 2.500 jak kuliah. Meunyoe Honda mantong 1.000 masa nyan. Pajoh u muda, u muda saboh 750 masa nyan saboh. Dua boh kan 1.500. Rupanya bak pajoh aneuk miet u muda di Nur Paraci nyan ngon ujong lidah aneuk inong sok tahu aneuk inong bèh-bèh lawét nyoe doh. Ngon ujong lidah, biôh meunan. Lé biôh meunan. Ah, lé biôh meunan. Peugah lé haba. Rupanya, jak deuh peugah haba, jak woe, balong kalon u muda lagèe thot. Teuingat lôn nyoe kon inong lagèe peurugoe mak droe. Umak droe geujak u blang geuseumula, tapi keu jih taniek seudeukah, biôh ijép ngon ujong lidah. Laén tinggai, meusti gampông ijép keu pambui habéh ijép. Nyang keujeuet isinan laju lôn kheun dek, ie bu ie breueh. Nyoe phon nyoe sineulheueh ngon kah, han udeb lé kèe, leugoe makèe gara-gara kah. Makanya putôh lôn ngon cewek, hana meucewek-cewek lé. Sampai uroe nyoe hana meucewek walaupun bana ureueng inong. Ha, hana meucewek-cewek lé, nyan saboh. Nyang keujeuet aneuk miet, aneuk miet KKN. Nyang kuliah-kuliah dari luwa nanggroe, jak kuliah bèk gadôh pacaran bercintaan. Walaupun hana neumeucinta, meurumpok cit jodoh. Jodoh nyan ka lheueh geuatô lé Allah Ta'ala. Bèk brek, teuma useuha bèk ôk, bèk gadôh duek i rumoh meunan, hana cèk-cèk droe hai jak agam. Teubiet jak peudeuh watèe seupôt, "Abang, na kubeuh?" Ieu lé mak, "Oh, na dek nyoe." Nyang meunan cit nyang ka gohlom kawen, umu aneuk inong ka kira-kira 20 thon, 27 thon, jak bak tuha beuet. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na keu tuha beuet?" "Meunoe nah, lôn jak bak droe. Rumoh lôn lhèe namiet dara, ka peue hana tot-tot, peue hana agam saboh. Ha, neumé hai saboh." Ha, teuma hong mé kheun, pokok jih neuba lé saboh. Nyan itam jeuet lagèe Teungku Mahdi dakwah malam nyan, itam mamèh meunan pih jeuet cit. Pokok jih tawar diri, hana masalah. Nyang bèk jok-jok droe. Nyang keujeuet hai mi, uroe nyoe takalon lôn tuan di Banda Aceh tinggai, lôn kalon dum aneuk miet inong luar biasa. Man taeu sagoe jih meuanoe ujong, sagoe jih meugeutam barang, meuanoe ujong meuhambo barang. Makanya lôn di kota hana lôn pakèk kupiah pakon. Adak kupakèk kupiah, bèk kupinah palon nyan. Nyang keujeuet hai mi, neujok aneuk lam peundidikan keudeh neujok ilèe lam ileumèe agama, neupeuturi keu aneuk teuntang agama Allah. Keupeue? Bak itoh jaga droe lagèe lagu meunoe nyan, padub thon po ma kandongan. Ha? Lagu meunoe, padub thon po ma kiban susah po ma tanyoe kandongan. Bacut rab dua ulôn tuan nyang saya hormati kepada umi-umi, mayek-mayek, macik-macik, abu-abu, abuat, teungku-teungku, abang-abang sekaligus semuanya. Ha, woe bacut. Hai, ék na rupa ka tuwoe keudeh. Ék ureueng chik geukandong geutanyoe. Watèe peurtama ureueng chik geutanyoe, malam peurtama geumeucinta ngon ureueng chik, inong ureueng chik agam susah geukeudeh. Óh lheueh nyan geukandong, óh lheueh nyan buleuen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sikureueng meulahérkan. Kiban ureueng chik meulahérkan geutanyoe na balah budi uroe nyoe. Hai mi, geutanyoe tujuan udép nyoe untuk peue, mi? Tagoe nyan tujuan udép untuk peue? Lagèe dakwah lam manyét gampông nyoe. Sang-sang lampôh kuburan kudakwah sidroe malam nyoe. Ah, tagoe nyan. Tujuan udép untuk peue? Ibadah, ibadah. Untuk keuneuk ibadah. Hai, tujuan udép untuk peue? Ibadah. Tujuan udép untuk tamaté. Geutanyoe manusia nyoe udép, tapi bandum manusia nyoe akan maté, akan tinggai donya fana nyoe. Nyang pangkat hana pangkat akan tinggai donya nyang fana nyoe. Makanya keuh tinggai nyoe tujuan maté. Óh watèe maté geutanyoe, padub boh peukara tamé lam kubu? Mi, padub boh peukara tamé lam kubu? Lhèe peukara. Nyang peurtama, amai nyang keubajikan, amai droe teuh nyang teupat teungku imum, nyang tatem meurunoe. Hai abang-abang nyang teupat teungku, geutanyoe keuh uroe nyoe nyan keuh amai geutanyoe nyang akan tapuwoe lam kubu singoh. Nyang keudua nyang tanyoe puwoe singoh seudeukah jariah, nyang na tameuseudeukah, nyang na tawakaf tanoh, nyang na tawakaf sigala bidang hareuta geutanyoe, nyan singoh nyang bantu geutanyoe. Nyang keulhèe nyang bantu geutanyoe singoh, aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama Allah. Hai mi, teutapi nyang keulhèe nyoe bèk neumeuharab. Sidroe-droe ureueng chik na aneuk saboh agam, neupeutamong polisi. Watèe neupeutamong polisi, neupeubloe umong, neusogok aneuk beulewat polisi. Ban ka lewat polisi aneuk neuh, ka na pangkat aneuk droe neuh. Aneuk droe singoh ban sithon ikheun mak lôn neupeukawen mak. Ka mita jodoh peukawen aneuk agam. Watèe lheueh kawen aneuk agam iwoe bak rumoh inong jih. Itanyoe blang hana lé, blang gob tameunguek. Óh lheueh nyan ka teulepon, "Neuk, Pak." "I Banda, Mak, ka kirém péng neuk 500, Mak, kungkoh seumula, seumula lusa." "Oh, Mak, Mak, hana lé péng, ka kujok bak ureueng inong 100 na jeuet." Umong tapeubloe deumi aneuk lewat polisi, hai mi. Deumi aneuk lewat peugawai neugri, hai mi. 500 talakèe i donya, 100 ibalah budi. Apalagi uroe akhirat, tameuharab bak aneuk, aneuk bansa lawét nyoe pungo deungon chip, aneuk bansa lawét nyoe pungo deungon judi online. Pane, pat doa ikirém keu ureueng chik, aneuk lawét nyoe ka abéh murtad, aneuk lawét nyoe dum ka abéh jeuet keu kafé. Toh bukti, Rasulullah neusampaikan lam saboh hadis, "Han kafé umat lôn deungon buet, kafé umat lôn ngon bahasa." Uroe nyoe teugri tameudina tiap-tiap malam, han kafé tanyoe mi. Teutapi uroe nyoe taeu bak keudè di mana beurada, tengok, hôi, na boh seudeukah dua aneuk. Boh seudeukah nyan barang haleue, barang haleue, barang haleue, barang haleue, barang haleue tapeuduek bak hareuem kafé. Barang hareuem tapeuduek, barang haleue tamé bak hareuem murtad keuh. Watée ka murtad kah, kiban ka kirém doa lom keu ma keuh, kiban kirém doa lom keu yah keuh. Makanya uroe nyoe deb na kaphé aneuk miet muda gara-gara boh seudeukah ma Cina nyan. Makanya hai Teungku bahagia, uroe nyoe nyan bak chip nyan, bék neukheun lé seudeukah, neumeu'en-neumeu'en neuh laju han kaphé neuh. Teutapi bék neukheun lé nyan boh seudeukah, hai peue na béok, peue béok chip. Laén han iduek tawajéb keunan. Makanya uroe nyoe hana peue Arab hai ureuëng sie bak aneuk. Aneuk uroe nyoe rata keudée dan kapok aneuk di keudée. Uroe nyoe tado laloe deungon chip. Watée imeuchip, pasti ka ikheun boh seudeukah. Watée ipeuseudeukah barang haleue imé bak hareuem, murtad. Watée ka murtad, kaphé. Watée ka kaphé, kiban lom kirém doa. Sagoe nyoe na meu'en chip bak keuchik. Hana, gob-gob mandum lagée nyoe. Di gampông lôn lepak i lingke nyang bileue. Neutanyong, alan. Hoi, na chip ya? Hoi, na boh seudeukah ya? Kon na bileue. Ha, di sinoe gob-gob mandum sabab ka ureuëng, ulama mandum. Makanya keuh, nyoe meuáh kon kreueh lôn tuan peugah haba bak keuchik. Jeuet meunoe lé peugah haba. Ha? Kon kreueh, cit raya renggu aku. Cuman nyoe kupeugah bék beungéh chip, meuseu hobi meu'en chip, meu'en laju hana masalah. Ngon huköm hareuem harok toh harok meulalaikan. Cuman meu'en chip meu'en laju hana masalah. Pakon hana masalah? Bék sagai neupeue haleue barang hareuem, nyan hareuem meu'en chip. Neumeu'en laju han kaphé neuh. Han kaphé neuh. Teutapi watée ka neupeue haleue kaphé neuh. Pangka kaphé droeneuh hana lé syeuruga, ureuëng maté kaphé hana wajéb seumanoe, wajéb trom lam kubu. Makanya hai mi nyang keu lhée nyan bék harab bak aneuk. Mina aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang keu nyan nyang bantu hanya sikeujab waktu hidup dalam dunia. Siat saja. Ah, nyan ék chip ka jeuet na, kan? Nyang keuh lôn tuan tu nanti hana tuan peugah masalah chip dalam dakwah. Teuma nyoe ka peucuko piôh. Lôn tuan meunoe lôn seumayang Maghrib di sinan. Kon lôn bak keudè deungon Maghrib ngon chip. Nyang keuh jeuet tuan peugah bacut. Nyan, hai mi. Ék deungoe lom ilée. Kon dawa jih cit, lôn reutah kana tu. Iban. Nyang keujeuet malam nyoe malam memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Sebenarnya Nabi lahé, hai nyak, hai nyak. Nabi pajan lahé? Nabi pajan lahé? Umi, Nabi peue uroe lahé? Peue tangga? Pandai. Nyan, nyang deungoe ureuëng peugah, Nabi lahé bak 12 Rabiul Awal. Bak uroe Senin, alhamdulillah. Bak uroe agam sagoe nyan. Nabi peue uroe wafeuet? Ha? Uroe Senin. Nibak 12 Rabiul Awal. Sagoe nyan. Nabi geupeugah ureuëng sagoe jih wafeuet uroe Senin bak 12 Rabiul Awal. Geuseumiyueb Nabi peue uroe? Mabök. Peue uroe seumiyueb Nabi? Hai, hai ureuëng agam peue uroe? Hana geuteupeue. Udeueng meudeuek di gila inoe, udeueng, udeueng, udeueng. Ha? Hai sagoe nyan, ureuëng inong, Nabi peue uroe seumiyueb? Rabu. Ha, carông ureuëng inong ngon ureuëng agam. Makanya gampông nyoe kha ureuëng inong, ureuëng agam. Seumiyueb Nabi nyang leubeh uroe. Hai. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal lahé u donya, nibak Aminah lahélah Nabi. Wahé akhi rakan padum na lahé Nabi. Nabi wafeuet uroe Senin, nibak 12 Rabiul Awal, geuseumeuyub Nabi uroe Rabu. Pakon Nabi geuseumeuyub uroe Rabu? Uroe agam. Pakon Nabi geuseumeuyub uroe Rabu, kon uroe Senin laju? Tuha peuet, pakon? Ha? Pane nyoe, geuteumanoe mantong uroe Rabu. Nabi, adai, bena dakwah hana geupeugah teungku nyoe teuntang nyan beuh. Nabi hana geuseumeuyub, hana geuteumanoe uroe Senin, kareuna gohlom meusoe duek keu raja. Makanya bak uroe Rabu meusoe jeuet keu raja, bahwa nyang jeuet keu raja uroe Rabu soe nan? Abu Bakar. Ban beungoh Rabu Abu Bakar meulati khalifah, makanya goe seumanoe Rasulullah, seumeuyublah seugera Rasulullah. Nyan kheueh seubab meuthon Nabi hana geuseumeuyub ilée, kareuna gohlom meusoe jeuet khalifah. Jeuet khalifah Abu Bakar uroe Rabu, bék hana mupeue uroe. Nyang keujeuet meujeuet piléh keuchik gampông nyoe thon ukeue Abu neupiléh. Meuhan jeuet keu Abu Bakar, jeuet keu Abu Lahab. Nyoe Abu Lahab, uroe Rabu cit gobnyan lahé geuh. Nyang keujeuet meuhan jeuet keu Abu Bakar, jeuet keu Abu Lahab. Piléh laju keuchik uroe Rabu. Ya, thon ukeue, ha? Thon nyoe bah nyoe ilée. Thon ukeue dak laén nyang ganteng-ganteng ngon teuk. Bukan. Hai mi. Rasulullah, watée jam Rasulullah Tuan Aminah jameun. Watée bak siuroe Tuan Fatimah sakét. Óh watée sakét na Tuan Fatimah jameun nyang na dua sagai ngon Islamiyah. Bak sisuboh nyan rupanya geukheun lé Tuan Fatimah, "Islamiyah, tamita ubat lé gata leuzang hi sakét lôn." Rupanya Islamiyah na mita ubat. Tuan Fatimah neuéh siat di rumoh. Óh watée neuéh gobnyan di rumoh rupanya geupet mata. Watée geupet mata, geubeutôi mabidan lé Allah Taala peuet droe. Mabidan Rasulullah nyang peurtama soe nan? Peubuet Kak Incah. Pat tapakèk Kak Incah ureueng droeneuh? Soe nan nyang peurtama? Kak Mah. Kak Mah hebat adèe buka droe meurdu. Ubuk keunoe. Peuet droe nyang geukirém mabidan lé Allah Taala, nyang peurtama Siti Maryam mak Nabi Isa. Nyang keudua geubeutôi lé Allah Taala soe nan? Siti Asiah. Siti Asiah nyan soe? Hai, Siti Asiah teupo peurumoh. Peurumoh Fir'aun. Nyang keulhèe nyang beutôi lé Allah Taala, Siti peue lom? Mak Nabi Ibrahim, mak Nabi Ismail soe nan? Kita hai tapeugah ureueng nyoe lagèe hana ileumèe agama, glak peue kèe. Hai, soe nan mak Nabi, peurumoh Nabi Ibrahim, soe nan mak Nabi Ismail? Ha? Siti Hajar, makanya neuboh nan aneuk nyang na nan peurumoh Nabi bèk tuwoe neuh. Nyoe gadôh boh Syahrini Ting Ting. Ha? Boh nan aneuk nyang nyoe-nyoe biôh. Siti Hajar, Peurumoh Nabi Ibrahim, bunda dari Nabi Ismail. Nyang keulhèe Siti Masita nyang geureuboh lam langong beusoe nyan ban peuet bidan keupada Rasulullah, ban peuet ka almarhum. Hai, ulôn tuan meunoe, lôn jak arok deh. Srok. Meurumpok di saboh desa. Ha. Ureueng droe bèk neupeubuntong-buntong ceurita jih. Ban peuet droe pak almarhum. Ha, bèk hom. Nyang peuet droe almarhum nyan hai mi. Miseue ureueng droeneuh ban lahé rumoh. Troh nèk neuh nyang ka meuninggai jitôh-tôh, "Hai kon, cok, cok." Nyan soe nyoe? Lôn nèk tu ka meuninggai jameun. Nyan pat lahé. Peue bak jalan ngon rumoh? Pastilah bak jalan yo neupeuke burông. Teutapi Tuan Fatimah hana geumeulahé bak jalan, teutap, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh ban peuet?" "Lôn nyoe Siti Masjid, lôn nyoe Siti." Soe nan nyang phôn jeuet bidan? Siti Maryam, mak Nabi Isa alaihissalam, perkenalkan diri. Rupanya ban peuet almarhum jeuet keu bidan Rasulullah. Lahé lah Nabi bak 12 Rabiul Awal. Watèe lahé Nabi bak 12 hai mi, ubena langét rupanya bercahaya. Geukheun lé awak nyoe. Watèe ban lahé ya Rasulullah, iban nyang meugah ban sigom donya. Ungkot lam daun, ungkot lam daun, meugroe-groe meurijang, riek geulambang, riek geulambang pujoe Rabbana. Meujeuet cicém ipateureubang, uleue binatang pujoe Rabbana. Bak tapông rumoh cahya teubiet, iban meugrida peungeuh ngon cahya, tapi nanggroe cam peungeuh watèe nyan, ngon bèe-bèewan indah lagèe na lahé Nabi keunoe u donya. Meunan kheueh lahé Nabi u donya luar biasa. Hai mi, na wajar peurayeuk uroe lahé Nabi meunan indah lahé Nabi? Jaweueb. Wajar, sagoe nyan na wajar peurayeuk uroe lahé Nabi? Bagi jeuet cit Banda Aceh peureutém meunyanggôt-nyanggôt lam kuai ma hana ojek peugah. Peureutém awak Muhammadiyah, habi-habi nyan hana wajéb. Pakon tajôt, tajui, tajôt. Makanya peurayeuk uroe lahé Nabi nyoe neupeurayeuk. Hana soe bantu singoh blang padang mahsyar. Hana soe tulông singoh blang padang mahsyar lam uroe kha. Hai mi, singoh uroe mat leukeudeh maté lam blang padang mahsyar, mata uroe paih teuntang tala. Lam uroe kha, lam anoe gasui tajak soe bantu? Hana. Teutapi Rasulullah neubantu umat. Watèe lahé Nabi bak suboh nyan geutawök, "Ummati, ummati." Nabi Muhammad nyang bantu umat lam padang mahsyar. Makanya, watèe neupeuratéb aneuk neuh i rumoh. Halo. Hai, na deungoe lom Muhammad tatôb dakwoe. Hai mi, watèe neupeuratéb aneuk i rumoh bèk ngon lagu Hindia. Bèk gadoh, "Ham to hami pè ceupalo." Bèk gadoh meunan. Peuratéb aneuk teuntang masalah-masalah ileumèe agama Allah. Neupeuratéb aneuk deungon nama-nama Rasulullah. Nyang keujeuet hai mi, watèe aneuk neupeuéh, neupeuratéb kiban, Salamu alaika ya Rasulullah. Salamu alaika ya Habi Allah. Salamu alaika ya Rasulullah. Salamu alaika ya Habi Allah. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Sayyidil ajmaina. Neutulông umat dan padang mahsyar, dalam uroe kha umat padumna. Neupayong umat blang padang mahsyar, dalam uroe kha umat padumna. Salamu alaika ya Rasulullah. Salamu alaika ya Habi Allah. Ya Muhammad, ya Habibi, neubi syufuat nibak timbangan keu kamoe umat nyang hina-hina. Neubi syufuat nibak timbangan. Salamu alaika ya Rasulullah. Salamu alaika ya Habi Allah. Oh ya Muhammad, oh ya Habibi, neupreh lah kamoe bak ulée titi. Miseue han neupreh, oh ya Muhammad, neulabai mantong deungon jaroe. Salamu alaika ya Rasulullah. Salamu alaika ya Habi Allah. Neutulông umat dalam nuraka, han ék kamoe treun adeueb padumna. Lam apui raya kamoe meutamong, neutulông kamoe, oh ya Muhammad. Hana soe tulông seulaén nibak Droe, neutulông kamoe dalam nuraka. Umat neuyatueng, oh ya Muhammad, umat neuyatueng, oh ya Muhammad. Na mantong. Deungoe lé nyoe. Hai. Nyoe meunan geuyatueng lé Rasulullah. Nyang keujeuet bak meulatah meuteuna ureuëng geuh gana. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Sayyidil Ajmaina, neumeutueng kamoe namiet nyang hina. Tanyoe manusia nyoe kon namiet. Tanyoe nyoe kon na, tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad nyang hina. Nyang keujeuet teungku. Maté di ureuëng muda, beuet bak, meunyoe maté neupat bak cit. Di gampông lôn ramé i ureuëng muda. Inoe maté bak meunyoe maté pula. Kok brat that maté cueng lom, bukah. Bék beungéh neuhai. Hai mi, rupanya meunoe Islamiyah neuplueng neujak mita ubat. Banua Islamiyah neukalon rupanya ka lahé adék bayi Muhammad. Geukheun lé Tuan Fatimah, "Islamiyah, ka lahé Muhammad, tajak peugah bak abu." Islamiyah neuplueng lom nak peugah bak abu. Bang eu Abu Lahab teungoh beureutulo blang, "He, he, he, he." Islamiyah geuh, "Abu!" Geu-eu lé Abu Lahab, "Soe ka pungo bak teum blang?" Hah? Geuh lah, "Abu! Hai, keunoe jak, bèk gadoh, aku lagèe su rumpok abang reungguak keu lé Abu Lahab." Rupanya geujak Islamiyah, "Abu, Abu, hai, dong, keudra." Muhammad Abu geulahé, astaga, soe Muhammad. Nyang keujeuet aneuk inong Banda Aceh, hai mi, awak-awak gampông droe that ramé, neujak jok keudeh aneuk-aneuk ureueng droeneuh. Meurumpok aneuk batèe bit, astaga. Nah, ulôn tuan, lé jak bloe tisu bak geuchik, tisu bak supermarket itu. Supermarket. Ah, lôn dah nan doa bak Indonesia, walaupun di dok MAG, tisu nyan ingat lôn peue teuma tisu laju. Lôn kheun, "Dek, na tisu?" Tisu buet lôn peugah lampôh-lampôh muka, muka lôn bak itam-itam malam, kadang na dang. Rupanya anak nggak tahu, "Bang, apa abang ngomong tadi?" Hai dek tisu, lôn cok teuk, lôn jok nyoe. Oh, itu. Berapa, Dek? Nggak tahu. Tinggal lôn apa nggak tahu berapa. Berapa, oh, padum. Beuneuh berapa, Dek? Oh, itu 2.500, Bang. Lôn bayeue, lôn tanyong teuk, "Adek, orang mana?" "Orang Laweueng, Bang." Laweueng, Laweueng bak binéh glé, bak bui, bak péng, aja basa Aceh. Nan teumpat Laweueng gini-gini. Ah, bak awak tiga po. Nyan nan jeuet lom basa Indonesia. Nyang keujeuet hai mi, astaga nyan mula pertama, "Ya Tuhan," nyan bak Abu Lahab. Miseue na aneuk kheun astaga nyang tunan Abu Lahab. Ah, kon lôn kheun nyan. Ma tu. Makanya, dudoe Abu Lahab geuwoe dudoe. Nyoe pemuda nyoe geureuoh keu dek nan bèk. Bukan. Dudoe óh lheueh nyan geuwoe lam Islamiyah. Bak geuwoe, geuhôi lé Abu Lahab, "Islamiyah dah." Peue nan Abu, nibak uroe nyoe deungon beureukat lahé si Muhammad, bahwa droe kheueh bebas sibagai na miet lôn, uroe nyoe droe kheueh merdeka sibagai na miet lôn. Makanya Abu Lahab tiep uroe Senin pré adeueb u. Itanyoe ék pré mi. Piyo-piyo han teuntèe. Abu Lahab ureueng maté kafé, teutapi tiep uroe Senin pré adeueb u. Deungon beureukat geupeulahé uroe lahé na. Makanya geutanyoe bèk ikot Muhammadiyah, hai ureueng kaya. Ureueng kaya yo that beugöt maulud, teumakot abéh manok. Padahai manok, manok lôn taun keudè keu beliau. Manok droe aku lôn tuan, Pak Duham. Ada pajoh di manok meunoe, ingat ku meunoe. Bèk kuat dakwah sabe manok tinggi-tinggi nyai bi keudroe. Watèe tajeulok manok tinggi meunan. Tapeuleueh hai peuluang. Angkeuh lawét nyoe teungku dakwah sabe tinggi-tinggi idung. Ka pajoh manok tinggi-tinggi. Nyang keujeuet lawét nyoe teungku-teungku kan, ada jak Samadiyah, sie manok tinggi-tinggi. Teungku lawét nyoe tinggi-tinggi tu. Lagèe awam inci tinggi-tinggi. Ya, watèe neukauri maulud, neusie manok, manok agam, manok agam gampông, ha? Nyan neusie bak watèe geuyue. Ah. Nyan beuhi maulud bacut. Sinoe ka lheueh maulud, ya. Ka lheueh maulud, sinyoe dara nyang na sie manok gampông. Meusaboh dan. Pak Geuchik, péng desa ukeue peuék larab keu manok gampông. Bloe bijéh jok keu ureueng inong bak meuleuet ukeue. Bèk gadôh manok tinggi-tinggi. Nyang teungoh pahala, pahala tinggi-tinggi neucok bak padang mahsyar. Makanya, neukhanduri, hai, ban na eu kamoe eu manok nyan, nilai. Buka. Nyang peureulèe peugah, meunurot Islamiyah neuwoe, ka mereka sebagai na ban geuwoe trok u rumoh Islamiyah. Assalamualaikum, geukheun bak Tuan Fatimah. Tuan, ka lheueh lôn peugah meunoe bak Abu bahwa ka lahé Muhammad. Abu toh? Abu Lahab. Keupeue kapeugah bak Abu Lahab? Kuyue peugah bak Abu Abdul Muttalib. Beudôh óh lheueh nyan geuplueng lom Islamiyah. Geujaklah bak Abu Abdul Muttalib. Troh bak Abu Abdul Muttalib rupanya teungoh bak Ka'bah, teungoh deungoe, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Bak Ka'bah bersuara, "Wa qul ja'al haqqu." Di sinan keuh bahwasanya Abu, "Assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam, putra Islamiyah." Abu, Muhammad ka lahé, geukheun lé Abu Abdul Muttalib, "Alhamdulillah." Makanya hai aneuk miet dara nyang cot-cot bacut, watèe jipeupeue nabun, "Alhamdulillah." Bèk astaga. Nyan aneuk miet agam, mieu aneuk inong kheun astaga rom ngon beutée. Ha? Kheun alhamdulillah, miseue na aneuk miet agam, dek. Adek mamèh that, alhamdulillah. Bèk astaga. Pokoknya alhamdulillah, ingat keu segalanya nikmat Allah Taala nyang ai deungoe lé nyoe. Makanya ingat ateueh segalanya itu, bersyukur ateueh pada Allah Taala. Semuanya nikmat Allah Taala. Kon nikmat tanyoe. Geutanyoe siat sagai deungoe. Allah Taala nyang peujeuet donya nyoe, Allah Taala nyang peuhana lé donya nyoe. Hai mi ban bandum. Rupanya Abu Abdul Muttalib neuwoe, neujak cok Muhammad. Nabi Muhammad lahé teugom. Watèe geubeuôt dudoe geubeudôh geutiek ija, sara-sara geucok geumé bak Ka'bah Baitullah, geupeutawah lah Ka'bah. Di sinan kheueh Rasulullah neuphon geupeutawah Ka'bah oleh kakeknya. Geutanyoe dari aneuk nyang keujeuet sunat ta. Hai, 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 watèe lahé aneuk ureueng agam na sunat bang. Sunat bang adak geupiyueng u. Sunat kamat adak geupiyueng pandai. Nyoe watèe rayeuk aneuk neuyue bang bak yah aneuk miet, bèk nyang raya su lagèe lôn, maté aneuk neuh. Bèk anteuk bancok bi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maté aneuk neuh. Ha, neuyue bang bak teungku imum atawa meunoe bang jih nyan, jih hana meucéh ureueng agam. Bang bak aneuk miet, hana meucéh ureueng agam bang, tadi rot ureueng inong jeuet cit. Neucok lé droe ureueng inong, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neubang bak punyueng aneuk inong, aneuk nyang meulahé. Hana meucéh ureueng agam bang tadi. Nyang meucéh ureueng agam bang bak bèk meulasah ureueng inong bang. Makanya lagèe meunoe. Lagèe meunoe ék ateueh nyoe aneuk inong bandum. Nyang ureueng agam Pak Geuchik ngon lôn tok dua. Ék ureueng inong meudeh beuna ureueng agam nyang kheun kasidah meusaboh kheun seulaweuet dua krek. Yo, ureueng inong hai, hana masalah. Tes meta. Watèe dibiet kota Banda Aceh beuna jol. Hana masalah. Teutapi nyoe ukeue mina dakwah lom beuna ureueng agam, beuna ureueng inong, hana masalah. Sabab dakwah nyoe ureueng inong na keu ureueng agam pih. Nah, teuma leubeh afdal ureueng agam. Karena ureueng inong suara nyan, ya, keucuali hana aurat ureueng inong lam seumayang uroe raya, kana Allahu Akbar. Kana dari gun, Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nyan sigeura, nyan hana kira aurat, kana ramé. Barang ramé kheun hana kira aurat, teuma meusidroe kheun nyang geukira aurat. Nyang keujeuet thon ukeue ureueng agam mantong bék ureueng inong. Pakon ureueng inong nyan aurat. Lagée meunoe ulôn tuan kon teuingat ku, that lagak su inong nyan. Adak kon malum pai kulakée keu lôn toh keunan teuingat ku. Teuma watée teuingat teuh keunan keu ka peulaén enteuk, watée ka peulaén enteuk keu ka laén-laén laén. Makanya keu göt ureueng a, manyang hana peue ureueng inong, hai hana ureueng inong hana seumangat jih. Ha? Cit meunan ureueng inong seumangat. Mulod meuseu ureueng agam keu meunasah. Rabu keu mulod. Keu ureueng inong hana utem peugöt mulod, na keumah mulod. Hana seumangat bak ureueng inong. Tapi ureueng inong makheun mulod, maulud. Nyang keujeuet seumangat jih bak ureueng i. Nyang keujeuet göt gampông lé ureueng i. Brok gampông lé ureueng i. Göt keuchik lé ureueng i. Brok keuchik lé ureueng i. Berarti gampông brok that lé ureueng inong nyan. Makanya bék gadôh neupeugah keu keuchik 27 meurata gampông, peugah keuchik meunoe, peugah keuchik meudeh. Nyang keujeuet geutanyoe göt gampông kon bak keuchik, bak ureueng inong. Meuseu ureueng inong kampak, keuchik pasti bersatu. Apalagi janda-janda lagak-lagak pasti bersatu. Kon meunan bak keuchik. Ha, tapeugah goe. Nyang keujeuet geutanyoe uroe nyoe, bak ureueng inong ilée bersatu, barô uroe nyoe geutanyoe bergerak göt kong agama saboh-saboh gampông bak ureueng i. Brok agama saboh-saboh gampông bak ureueng i. Makanya ureueng inong ka lheueh geuangkat lé Rasulullah bék neuwoe lé bak sot lagée lagu meunoe. Bék woe lé bak sot. Hai aneuk miet dara hai, ka hai balah lé budi ma, bék tatiek ma lam neuraka. Uroe nyoe budi ma hai tabalah, tatiek ma lam neuraka. Nyang keujeuet hai aneuk agam hai, hai balah budi ma, hai gaji keu ma, bék tatiek ma teuh lam neuraka. Neuraka nyan tutong that-that. Neuraka nyan tutong that-that. Deungon awak tanyoe tameu'en chip bak keudè, uroe nyan keuh tameu'en chip bak keudè, nyang geutot ma geuta, nyang geutot yah geuta. Geutanyoe santai menjros. Nyang keujeuet nyang meu'en-meu'en chip, meu'en hana, meu'en laju hana peugah hareuem. Meu'en barang sesuatu nyang tanyoe meu'en meulalée kan huköm jih hareuem. Teuma neumeu'en chip na lalée, lalée hareuem. Lheueh hareuem na pakai pangkai, pakai ho tamai pangkai nyan keu Cina, bahwa meutamah anteuk bak barang maté tapeulahé saboh-saboh beunda, mustahé, lam mustahé nyan hareuem. Pakon hareuem? Kareuna barang maté, barang maté itoh aneuk han mungken. Watée ka han mungken nyan judi. Watée ka judi hareuem. Ka hareuem han jeuet keu kafé nyoe. Pakon? Kareuna hareuem sagai. Tinggai neutaubat. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Lôn neutaubat nasuha, ya Allah. Geupeuamphon. Teukeudi ka neukheun boh seudeukah, murtad. Watée ka murtad, kafé. Watée ka kafé hana amphon lé, keucuali meuucab keumbali dua kalimat syahadat. Makanya ngon bahasa kafé, ngon bahasa jeuet keu kafé, kon deungon buet. Aneuk miet muda hai nan deungoe sagoe nyan, mulai malam nyoe bék lé boh seudeukah nan deungoe. Oh, neuh nan deungoe. Makanya keuh boh seudeukah nyan bék tapakék lé, boh seudeukah bak kamoe teungku mantong. Nyoe lagée lôn malam nyoe ka boh 5 juta meurumpok nyoe. Boh seudeukah. Ah, nyoe lé nyan lom, lagée meunoe teumanoe manyét di gampông. Kaôn luwak kaôn 300 ribée boh seudeukah. Bak kamoe teungku bajôh-bajôh boh seudeukah, ureuëng rapeue boh seudeukah. Makanya, boh seudeukah nyan pakék, basa boh seudeukah nyan bak barang nyang ha. Nyang haleue, barang nyang hareuem bék neupakée boh lakée ju, hot toh cit biôh, hot toh cit sibée, hot toh cit, ya, lakée meunan ju. Tinggai neutaubat mantong, watée neutaubat. Hana murtad. Makanya, bék neupeuhareuem, bék neupeuhaleue barang nyang hareuem. Nyan saboh neuingat. Bagi aneuk miet muda, tok-tok saboh malam nyoe kupeugah sagai. Barang haleue, barang hareuem bék neupeuhaleue. Bak cit bék neukheun boh seudeukah, kafé neuh. Nyan kareuna judi. Meu'en judi hareuem. Deungon neumeu'en hareuem-hareuem tok han kafé neuh. Teukeudi neupeuduek keupada keuhaleue bak nyan hareuem kafé neuh, makanya paih neumucab keumbali dua kalimat syahadat. Nyan bagi aneuk muda, nak woe, nak woe di kami.